trata de expresar un poquito de eso. Y se llama Creer para Ser. Y dice más o menos así. Si te piensas bella, tienes razón. Si piensas que no, también tienes razón. Si te piensas única, tienes razón. Y tienes razón si te piensas una más del montón. Es la verdad si te piensas útil para ti y tus cercanos. Asimismo, si te consideras inútil, deberías asumir que tienes razón. Si te piensas débil, tienes razón. Si te piensas fuerte, tienes razón. Mas, si en el amanecer nublado una negra tormenta sacude tu alma y el barco que te transporta empieza a colapsar, mientras el agua va tapando tus pies y una fría voz en tu cabeza te va partiendo el corazón, si la crees, esa voz tiene razón. Mas no será esa voz, no será el viento, no será el implacable mar, ni la barca al motivo de tu naufragio, será el monstruo de tu pasado quien acomete contra tu ser. Porque todo vendrá desde adentro, esos temores que proyectas, esas historias que ocultas, esos gritos que callas, esas penas que guardas. Nada de eso vendrá de afuera, todo estará en tu interior. La salida también estará en tu interior. Así que enfrenta la nada, desafía las olas, simplemente nada. No habrá príncipes que vengan a salvarte, ni héroes vendrán a tu rescate. La única fuerza está en tu interior, porque la verdad está en tu interior. Cuando encuentres esa llama que arda dentro tuyo, y sabrás ese día por qué lo dijo el viejo Ford: si crees que puedes, tienes razón. Si crees que no puedes, también tienes razón. Gracias.